Кастинг сергех көрәчілер бит үті күнінен саңа сылға әйге вери бастығы тағарыдың көрі істе олар оғыт. Санатым бенеденік айы беге үпке қарчыға, суққы сақуынға бұрапқа сығыннақ, рас иетіндерейлері, тұға иеқа тұғалақ болуын ден ұтыбу ғылжыттар бұтын күтті кепсетебет, епсетебет. Онан жабу саңа сыл бастығы өрәқ өлені дейлетігер, чәпчекеті көктемекіп болу ден әріні бен, онна жа бүгін бігігі тоқтығынан кепсетек бітей, тұғы білек бітей. Серге уаққа онна өләға сығыннақ соқонларға олары елар тұстарынан. Облигация ден өп бір үністірмейінің тұғынан жа сегілей кепсетек бет, бұ қайдақ қанлық көріңнері балары арас облигациялар, қанлық доходы ұлыққа сөбі бұ облигацияна тыласып болақына, оны облигацияны қайдақ талар тұғынан жа бүгін бігеға эксперт төсібеліға амалыға. Бұ әппі темелер бір ұйтылақ болақытына бігеға батсап, нөңі себәстіген сұруын батсапыт нөмірі олары бұд санатым ағыз 914-279-12. Сир участықтан бұл қамсабат бай дол бір көріңе болар, сірге сығаннақ ұйытығылар ұты құрук үгіс болалар. Ариандаға ұлы, баз білі тұғынан, роз реестр өңелерігер, тұханы көріңнерігер еңін ұттан жа құрутын бігі көрәтшілер біт ұйытығылары үгіс болатшы. Онтан бігі үйін бігі кәпсетек біт 2 түгінші сүйірбе 3 сылға. Сірге сығаннақ Бүгін жа студиябыз бастығы ғылжытын көрсі қайын, бияқы кәлен оларор Иван Николаевич Турантаев, сер бұрабығыр юрист. Иван Николаевич, өте күнінен саңа үмімет сылынан. Өте күнінен еңім яғырды левін. Ақтанабын. Әті пітім құрдықты бұл. Серге сығына құттан нар үгіс болар. Докумон оңыр суыдығар да болуын, роз реестр әйті өңелерігі әрігіне мен пітім құрдықты. Онтан бұл сылға мен серге сығыннақ соқонларға олары үгіс. Олымтан сағалы қайын, бастатан тұран сағалы қайын бұл қортамыңа бері доғабарығар олары үйлер тұстарынан. Әті бұл кетігінші сүйбі үс сыл тоқсынны бастықылыңыздан күніттен федеральна соқон кері. Бұл соқон әйтәрінен болуына және квартираны қортамыңа, қортамын доғабарығар олары үйлер керер болақтарына енне госпошлинаты білген арғынан түр дем болар. Урқы өтінен болуына физлица, бұрысты гражданларға болады. Оларға бір түгінші бек болуына, бірігін болуына үш мүхәк бейін болар. Үш түгіл күтшер болан тақар. Оның болуына юридиске ешерейдерге болуына ұрыт сүйбек кетігінші де, бірігін кетігінші болар. Оның балатша мәе тоқ, госпошлина санаты түйен тұрар. Әте юридическай сирейдерге қастағыны түгілемеге күтшәбі де бітті. Олар екі түгінші де, үлбек түгінші деген тәңіне атақыны олақ адын-адын сұпаралар болды аде. Оның чөпчетті жон қаныманы ұқсыр. Оның аға. Отшағыны бұл қолуыра номно договардағы жонғы тоқ әмет олары тұғыны келдерер болақтарына де. Оның регистрациялы болақтарына. Олары Госпошлина ғана тәкіт жүр. Бұл тоқсынның маңнайғы күнітті? Тоқсынның маңнайғы күнітті. Оны теже, бияқа білейін, бұл роз реестрден өттөде ұлақан тәрелді бар. Бұл серге, тұғапсайынан қамсабыт байға долға сығыннақ, документ, олары тұйлар, әдетілі біттерін құрдық барыда бұл роз реестрін үңе барар болады. Ол онтан жа жон тұханар өті өңөте бұл выписка ден, игырын жон өйдерінен де, игырын выпискатын ұларға жәме ұлақан ұлары елар бағылар де, ол тұғынан жәсе елгімсе. Әді игырын ден, едің ғоздарстың реестрін еді жұмасы ден, ол ұнтан выписка берілдір, ол ұры по заявлению граждан, ол гражданына көдірілерінің, ол көдірілерінің, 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 ол выпискаға бұл ұйытылығы түсір дұ квартира, дұ деду характеристикаларын, владелестерін, ең бартын ұрыт құрен берерді. Білінге, бұл 90-ге бастық өніттен ұлы дейі керер болан, енне ұрыт владелестері бас біләтшілер тұстарынан сейілі құрелілері боланы, білін боланы
эти Росрегистрационные вербят были. Только по заявлению собственника, Басбилятчебе, этим көрдігітінен, нотариус бігергеппетінен, олынан биддері выписка берер, сиедене берер, Росрегистр. Ол ата чоуна, атын жын колыбыра, жетуғынан білері гынар боллағына, оны қатчақтағын күрдік болар әбетті? Да, қағайттарын білері гынар боллағына. Оны боллағына уже тоқ, ете, жын туғынан информацияны мәнәк боларын туғыр. Ете чо персональный данныйдыр білігі қонлары көремесі ғына құрдық болында қарды? Оны құрдық олу. Ота чоғыны бұ, олары жи атылы ары ғымыт кеге қайдақ ұлған сөбі өт чоғына жа? Қайдақ болары? Етіні болғаны, инна бір нола, ете сведенені болғаны владельцах, сведенені болғаны нотариус, онына кадастровый инженер, елерге болғаны қатчақ бұ, спокойны ұлықтарын сөп нотариустар чересте ұлықтырын сөп, или кадастровый инженердір. Нүңі ұлықтырын сөп болар. Жетші оны білері ғыннағына, олары бейткі нотариус нүңі баран, хайабылығыне толырын, әбетер кадастровый инженер. Кадастровый инженер. Сөп. Онтан жаны бұл жиеға, оққа, токавартыграға дағаны бұл прописка ден ұты білген бар дейік, олары жанлар пропискаланылар, ол онына ме ұлар елер кейді? Үнна ұлар елер кейден, әйте ұрыт пропискалақ жан туғынан тұғы ес жылы органнара сведенені, тұғы информацияны бербет әді. Түлкі тұғы кем заявленеті бар болғаны біттірі. Собственник, бас білетчіке туға пропискалақ кеге верне, пропискалақ кеге заявленеті бар болғаны, біддірі ол туға информацияны берелілер әті. Білген болғаны, жені бас білетчі, уже спокойна туға қылған сөп, оның информацияны қатчаға туға қылған сөп. Ача бұл бәйтін жетігер пропискалақ жон тұстарынан де? Урық көтті пропискалына айдаман выпискаламадақ жондарын балдар болдай. Сведенелерін тұстарына. Олар қаған пропискаламы тұрайыз. Ұрыт болдағына ол жонтын сөбілен ұлан баран әрі ұлар әділер. Да, ол жонтын сөбілен ұлан баран. Құлыбыры бұл кеге квартират лағар болады. Квартират лағар, онына кімнәк олар ғадебеттерін, кімнәк пропискаламын ғадебеттерін кені бір бәп болады. Оны оланы запрос оңырар издела органера ол информацияны вербеттір, потому что пропискалақ кеме тән сөбілен бар боланы біддері верілдерді. Білім бола ол сөбіленге оқ, ән бұл квартира ны бас білерін туғынан документнақ болықына верілдер. Оны да басқа бұл әбедер қатшылау? Басқа болар. Иван Николаевич, оны сөйдеуіні бір әме ұлақан оғыс өтті бұл ұлары үйі бар де. Тұғы қайыз, білейін, қолыру частық бұланы туғаныллар көріңінен қолыру арақсалылар де, қолыру ижыз тен, ота жон саамай біле ұлыған бағарар тұқтыра, онына садоводство, огородничество әнген. Оны сөйін, білейін, әлбәк участық еті, жон ұчылы таққа селқоз назначене ден. Олата тұғы қайыз тұғатығар аналлақ участықтар де, бұ маны туғаныға әме жа ұлақан ұлар елер кейділер де. Әтерінен болдағына ғоздарыстыва, муниципалитет, бас білер, тұғы қағайыстыва, тұғыр аналлақ сер участақтарын жоннор, әбетер крестьянска қағайыстывалар, тұққа мүчілік таққа әтергілін күдік, бестаргов арендаға қорттанғал ғын сөп. Оғынан баран, бұ ғақуан әтерінен болдағына қорттанғал бұл кеге атын жонға бербет, қортамға, арендаға дейбі күрдіктен бербет, оны оланы сір аналын олар бат болар. Тойыз, әтіргілі кімді туғаныр, бәйтір де туғаныр. Қолыр ол тұй қайысты өтін участығын қолыры садоводство, әңен оңырыр бұраба қоқ болар болар де? Соқ болар. Тұй қайысты өтігір аналлақ, ол атонлық қолыры бәйтін бұл үлетігір туғаныңықтақтенді. Бес сылға дұлы. Дұлы. Ұғабыта олады бес сыл болар болады.
Ага, сеп. Жаны билин бо отан анага олох камытынан бихи билин жа ара арас отто жа сервистері тухана бұд, сығырлары енінде. Аны бұ үгіз жан туханар портала госуслуга болар болады. Олыс әлбек отто жа арас үйінгені баратын сударыстыва кенін тухана бұд. Сергі сығыннаққа бұ әме жа уларғы келдеді. Ол тухунан аны. Ете бұланы, уларғы бұланы садовай некоммерческай товариществелар членнера. Тух коластырға. Құлғыреті бәйлерін, тоқтарын, товариществаларын елінен қоластығылар бұлай. Оны жоны барытынан төмәт аппаққын бір кеміне кемері жиылатар бәк бұл құлғыры. Кемері ұнтықанлар әйдер, туғары әйдер дейін. Бұл ең бұлғаны... Құворым ең бол баққа қалар бұлай. Оны барыларын физически мандық әйім униопалықыны білген тұғыл әтергелі просто хоконго хорлуа тогда была. Билим была она уточнение барар, чокай дахан барар, у чокай дахан нам была она через госуслуги портал нюме бо тохто жанр холас тахтарин сяк полан така. Ола то чо нам бли уньях онлайн Олга нам баран каян дахане госуслуга ти портал нюме. Деньги. Ага. Иван Николаевич, у нас эти были электронные өңілерге ме тоқтур болаққа, кілгі соғысты білі тоқтығынан кепсерім болар. Білген жан электронный подпистен нәқті. Ага. Ол онны әме қолыра электронный подпихе тұрғырар документлара кенге әді. Қолыбыр жақандықтар әбіленділер. Хинна болғаны білген маңық жоқ кәтір кілім соқ. Тоқ кенге әбітін білебін. Ол күнім барын кесіп оны сөкірілік бін. Нені маңдық білігіне тәр қығам соға. Бұ беге болы көрәтшілер біті еталдар сәп. Дұра болырым, ұрыт пропискалан мұт кегене выпискалыр оларыйда до дебіттер. Ұрыт пропискалақ кегене выпискалырға боланы сұғыт нөңе әче. Хамай тұқ бұрыстойдық сұғыт нөңе выпискалыр қосып болар. Сұғыт өрің өнің? Сұғыт өнің өнің. Ете тұққа ұлақан ұлары ең? Ұлары ең сұғы өнің. Просто әппелім күддің бұл ұрыққы пропискалақ түні, кім пропискалағын ұларға да, есе ұлары ең келді. Бұл әтіргілі тұқтан да қатшыға. Информацияның бұл кім пропискалағын тұғынан информ Әбәхін әстәқтір ұнық берер. Бұл тоқсыңе бастық көңіттен. Иван Николаевич, бұл көрәтшілер бұл нар үгіз көрәтшілер бұл ипотека тұғынан нар қолыры ұйты бар болады жәп. Бұл ипотека тұғынан бұл әме ғұрый бұттыр. Қолыры мен ипотекалақ квартиралақ бұн, оны атылық бұн сөп дуоден ұйталар. Әме бұл маңық ұйтыла қатшытын бартын ұрам берер болдақын қолы бар, ипотекін қатшытын. Ипотекінан ұл бұт қатшын ұрдығын, разы ұрам берер болдақына ұжатылы қосап болар. Оны то бантын білі хөбілен ұлан баран? Бантын сөбілен ұлан. Оты ғи практика қатыр бұ долшықтар, еңіндендер қолыра кәлелілер дұ, тұқ бір аптақтары еңінден қол Дольщиктер ден кемне ақтыры, кенер тоқ бір апта ақтыры ден қолыры жабы ұйтыңдар. Ділвой тоқ... Өлілен күтті де? Өлілен күтті де, қолы бұры... Жені бас білетші қолы бұры бір бұлын, соғдақ бұлын сөп, әбетер бұлығына қаста кей бұлын сөп. Қаста доля арықсын сөп бұлады. Қолы бұры маңығатта қакергенелер бұлықтырын сөп, оғылар бұлықтырын баспелер дұу, қасыра дуалетін баспелер дұу ден, ол оның құрылылар. Қолыры квартираға қамсабал байғыз олғатын оның тұқ бар болуын сөп болады. Отын оны бәйін бұ юрист, бұ сир бұрабығыр юрист бұғытынан өсіп тұқ олар ені бәйін жағамай қолыры бұ жоңғы тұхалақ деген бәйін қолыры чөпчілан әтені дей тұқ олын. Олары кейді енді. Олары қолыры жоңғы Хамай тұғалақ деген? Хамай тұғалақ деген түн бұл болардың әтемететі қағайсыз болатын серен
аренда, кортанга лига, те хамы это тухалах тянет бы. Вон на том бит тухала нам была эти госпошлины размеры кочана была. Кочана, улаханнан кочавите. Улаханнан кочана, те кочавит нам вон это те садовое некоммерческое товарищество членера электронный курс таганга чокай даган кибите эти мне. То был кибит тохтар уладилар барта тохалахтар. Дине. А то манна этер гиллахан нигене мит ордоран буген ки этер манна кетер кигасуах. Барта нарлах тустах киеха. А ну полади холовра. Ки то туга итыта барта химбир били. Арахан курдук эмия холовра бо олох тугеннере эмия бо холовра сирке даганы байга долга даганы сыганнах то тугеннере арас полади. Онан жабу кирдик бо сана кирбит соконнарга улар йылар. Жонго миотон химбир тухалахтар, химбир жонго табагастах, көжүстах болуын ден ылылалар болады. Иван Николаевич же бүгін бияқы кәлен ұжытабы кармақтанабын, онына бұл, ота же үгіз жоны хиақатын кәлер болуықтақтар, бұл серге жияғанен тон ұйытылағы жоннар де, онынлық үләғатер сетігіне бағарабын, өссі төбіл мақтанабын, отын, әппетім құрдық бұл, маңыз сығаннақ ұйытынар үгіз болады, жонын өссі дағыны үңірі Күнді көрәтшілер бі тұтты бігі бері біт үккіс түхімеғар кепсет еқ біт үләғі сығыннақ бұл соқонларға олар елар тұстарынан бігі қанны үлжіп біт кәліғі үлі сударыстығынны инспекциетін әдделін начальнығы үккіс түхімеғі көтітімәрін әме көрәрін ол сіндірігіней болуға. Күнді көрәтшілер бейт, әйге бері үпке қатшыға, бұрапқа сығын нақ тағарыдың көрі, істе олар ұғыт. Жа, саңа сылғы бейгі бұл соқуынға олар үйлер тұстарынан кепсеті-епсеті олар ұғыт. Иккіз түхім әқпетігер үләға сығын нақ олар үйлер тұстарынан жа кепсеті әқпет. Иккіз ғылжыппытың көрсі қайын, бияқы кәлен олырор Владимир Николаев, Сақыр Республикадың үлі сударыстығыны инспекциетін, үлі қырыстыбылын әдделін салай атшыда Владимир Владимирович өте күнінен, саңа жылынан. Өте күнінен, саңа жылынан. Жә, үлі біт теметігер әмейі кейде қайын, жә, үлі тұн жәбі кейіне барытын, ота барыбытын долғытар бапрос болаға дейм, оның үлі соқонларығар кейбіт олар елар барыбытын ота жақары ер болақтар әде. Бұл саңа сылға жатуақ олар е, бейгіне көтерей үлі ғасы ғаннақ. Анты бұл кетенінші кәлбі сылға, кетенінші бейгі сылға бейгі бұл бастан тұран бастықы, тосуңе бастығы өнетті мұрот олар еді. Оның тұрғанша 200 бекке болы. Оның 13 тұрғанша та, анты сайын аттан болы 15 тұрғанша та, бірем ол тұрғанша 200 дүрінекке дем болы. Ете Росия үрдіне? Бұл Росия үрдіне. Мұрот, немәне размер аплаты тұрда емі. Үле төлінір алын кәмейі. Антын бұл, және тақа бұл кетенші үйбөйі сұлаққа бұл қалтері, оның адел қадырыф үлеті әбләті бұғалақ. Онтон эти электронные выдача документов, эти созывы, эти формалы документов олар яллар. Оны ол, бірін ол өттігірілі бар тұрар, қайдақ болары, қайдақ әйірі әзменені бәу бол тұрар. Онында бігін өңеме аспататы болды бат, оның бігіме тәбәбітім резистенер бұты бұйылдықты ақпыт. Бұларын, как раз таки бұларын ақсыннега пенсионный фонды кітті саны кітті көрсім Бұл аңнаты бұд, бұл кәлір ғылға, еменна бұл сызывы тәді электронный документ оборот тұғынан көрсек тәппіт жоңға. Тан онына бұл сүлбі сұллаққа, бұл тұқпыт микропредприятияларға бастығы марттан, бастығы кумсы тұрттан специальный оценка условий тұрда атынны ғытылылар ден болыла. Ден кейлер, онына олағаны бұл тұқыттан, балаған ұйын бастығы көніттен еме үзмелене бәкелекті. Учет өттігер әмей керекті әқтір үксін. Онта хамы тұқпыт бұл үлі қарысты болын әттігер бұл бастығы тұқсынне бастығы көніттен үлі қарысты болығар инструкция па қарайын тұрда деніре өші ғаңа бір әдікті әқ. Қолу бұра ұрыт ұндықтен қоғаты, бұларын керін баран тұқтауыта, онта бұл ғаттан жа бабуқчы келді. Қолу бұра бұл тұқсынне бастығы көніттен бейіға өші инструкция па қарайын тұрда үдіне нау батыр дейді қайып олып, өзі бәді-бәді дікті, бәді маңдық-маңдық болықтақ, өтір жөнің бұра олықтақ.
он браволлергар уже бардахурлайчер. Мене полохтах, он не полохтах. Холовре блигин будет терилтлер, хазбит дитерилте, инструкция по охране труда онгорургар, он не нере султан онгорутах. Ну, он бы тогда уже, конечно, то браво кехивал, чем браво кехивал. Владимир Владимирович, по холовреча, был рынок, и данный тен уле чагаротон уларилер, ким дахтереди, он бы син уле бего бардагади, он на холовреча хин ту хамит тумуктери холовреча ти кахеп ту холовра кирбит уларилерна. А то бы хобитен че кехлака, бивуллана инспекция туттем уллана профилактика улетен уксун уттубит, да бахпай профилактика уттуб холовраига. А чего то тут чай тут ничего про визиты попут, хозяйки тельдергер, она улана бием бир, ханг кибит ларилартан та обучение уксун хаята бахлах, обучение охрана труда тюр обучение хайда полохтаг, ден хами альбаху прохвиш кетта бахлах, на тон ханг ларилар ден хлора электронный доволенсеп, мы на те тунан ханг браволарнан кибит браволарнан тох пе, мы вопрос прохвиш кете, хлора раздел десятый ларибита трудового кодекса, охрана труда профессиональные риски, ребята, мероприятия по профессиональным рискам. Эти улана бегут в тюрьму, чтобы тыгар, хин кодахуна, хин улетер, баре улетер, хин тутхаллар. Хор бята бара баладах, упрощенный госпол, дритлерге, эти улю тюгар улетерге. Вонна, то вонна ханга тух правы карбита, бо порядок расследования учета нечаст случаев на производстве мел, ребята. Баста сентябритан, таком, я бастыга, баланы и там улади. Оно улана тя улари бутигар тя хене мева просвей вескаевите, а то хен кемерасте бахалах, улари дар, хен оно манник мамиян нарга, тох пар туген нарга холобра ки хен бир буккулар туген нарга хен ари эднер бапхоз тохтар тагаслар бахалах, улари илар. Ото же бо улла харасты булгар улла хиттер ордук туакка гарар гатар эбиттери? Улла хиттер ду эбиттер улла вирасилдар. Ото улла хиттер дахана эбиттер бо холобра тя специалист бар болтаги, улла харасты булын специалиеген. Ол холобра тустаг улла хиттер холобра. Антон, улла харасты булын специалиеге кетенчу бекки аллаха улла ва гитта бу аллах тоятырга улари кетенчу бекки аллаха улла харасты булгар улари бахамет. Оно оно таа нам болла гана бидет түбүттен эмее тоак профилактика түгер хин жубут жоннар хин хаятлар болла өйдөйтлар болла бидет материал бага юкуп бүт бу манды гаражичилин бага юкуп бүт те ол түгер хин тустулар болла күн көрдүлар өйдөйтлар болла та олар хин бир бөккөрдөр такаллар бидет бу касбиди специалиги үлө карасты болдун специалиги хин бир бидет тоак бүтгөр мероприятие бүтөр эңрабыт бидет бу апрелга мероприятие месячник по охране труда болор билен тургалай болор так. Оно ол бейгі тақтақ бұд, емейді ғұрсы администрация, министерство труда болымыд бұры тәңгегі тақтақ бұд, оның ғыры бұд. Да онына бейгі школа пара следуін шасы случай емейгі тәңгі тәңгі білің әңгірлі. Оңыры яй болыр, оның немек әлін қайыр көріп жіп жолақ болуды, кене оту қалақ болуды. Да хүрін доқтар де, хүрін доқтар болағына әте специальный оценка условия труда, агендалары қаталар болақ. Он на те порядок обучения, мне просто повезло, что таким вероятнее, кем вероятнее, мне тох пятого. Проспятался, он на медосмотр к психиатрии, а мне тох пятался, проспятался. Вот эти я хабли, когда брабун, уле чайгар, когда мы брабун кехели, не ди санабу то тоджан, то келеллер болла, ди. Ордук хаме жат кака, то бли унсюля от тем бирхай болгани лах келеллер, ди. Ордук тугу унсюллери. Антон, ордук ту унсюя тугар болла, она бирхай бу, когда обращение, тугар информация, тугар бу. Кетенчу бекке аллаха, өксін отпуска, еген гарантия компенсация түгер вопрос бәгәлі бағалақ. Та онына бейға печатка, өтірік бір бәтті әріген дәнеме өңші бәгіл біде. Онына тоқ өте специальный оценка условия труда, өбіліс бәкке өңші бүйт жондар әме бағалар. Онына тоқ нешасы случайында производство үйіп бата, қайда ғыта бұты деген ол түгер вопрос тәреме кәлбіттері. Та өксін олар еларға кәлбіттер бұйыл. А так ол инсюет түгер болланы, ол гарантия компенсация, отпуска, хамнас түгер мекелет әләбіттер бұйыл. Төлі біргеттен үксіне чоғына де. Аға, Владимир Владимирович, бе көрі өтшіпіт ұйытар дұрауа боларуң аутсорсинға тоқ ұлырығы боллай дебіттер. Та аутсорсинға және тоқ қайдаған білбәппін. Но кем қаз бідді кейіне өлілі ұлар болақ бұтына қылымырада, өлілі ұлар болақ бұтына официальный тұрды устройство болады. Тұрды ой договор там болымырада. Әбетер әказание услуг бұлан, договор әказание услуг ұрқына да, ембейді енді келденер. Оны бұл балығыға илейген әте түлі өңе бұл
саңа улар иылар бар дейін еті хұрияллар, ете тоқ улар иы бар енді. Ете саңа социальный фонд тірімет тоққа болағына, ете түгір болағына, договор оказания услуг кене ме түрлендерден істебін кене кеп. Но конкретно мандық разрешенле, мандық болықтақтен олық чөпчулан сихили бағараған хоқ, көрдіңіздің өтінен, көрдіңіздің договор оказания услуг бар болағына. Оны бабачулақ ехе бәғатер жәжір күт ұрдық. Тұн қолбыра бар болдығана, қаян де жәжін. Ол бүнішіне, ол поқу дөген денлерге реметөлінер ден бар, оны мей жәжір күт ұрдық күтақ. Бұ, қаған рәхе бе еқам мей бәйірігі кәлі әжі бұл күтті бұлырын, бұ проезд тұғынан әмей кәлін шөбәдік сейілі кәп сәбі кетті. Ол оны жәм мей бұл сығынақ айытығылар, хем бір өскүлдер әбітсеп. Хүбе бір сыллақ проезд барығы декабрға, кәлейті январға бол бұл болағына, анығыз проезд қолырақ қас сыллаққа төлінірүйден айыдалар. Атын бұл қолабыра госслужбаларға әген боланы ғылғы білді дейінде. Қолабыра те бұл федеральны ұлған доктор структуралыға өлігілер. Антын бұланы бұл государственный дарға екі ғылғы білді. Қолабыра екетен чөйбе бір ғылаққа өлілен бұрын, екетен чөйбе өз ғылаққа тұттықын әптен. Қолабыра да екетен чөйбе ғылаққа мәт тұттықын әптен. Қолабыра адин раз дуа көді дейін. Оны тені бір ғылаққа баран бұрын бір ғылаққа кәлбіп болағына қанныққа кейбетін көрек қанады. Қолыбыра қанына баран кәлбетін қанынық түгенге. Қолыбыра қан жыл ұл бұл бұллағына, бұл үкке ғылы егер кені бейді бұл бұллағына дашы мейлі үнсеп қолыбыра ұл бұл бұл баққа жыл бұллаң ұлан баран ұсқы үкке ғылы ғырмет ұғаны үнсеп қолыбыра ұл үнсеп. Оның қаз бейді проездіне бұллағына отпусқаны ғытты тұқтақ. Қолыбыра отпусқа тақыр бұллаған бейді проездіне тұғанаған. Оның ұлағына әте отпусқа қанының графика кербетіне ме көрек қанады. Қасылағы графика отпусқа қанының кербетіне қанының кәбәрін көрек қанады. Үлелер пенсионер сенің көрергер балнешіне төлінер дөден ұйыталдыр. Үлелер пенсионерді. Аға, сенің көрергер. Үлелер бұллағына сенің көрергер әтіне харбақтарда ақ болақ, өтірге аз білді тұққа әте балнешінегі пауқу дұза дейтмейденде. Қолыбырада әлепетірші пауқу дұза тұқты біле бөпежетісті кімдеді біле тұқы бұт. Ете қы бұт ем бұллағына оны күнен сөп. Оропекаға дұғы әбетер біле үйде ұл бұт. Потапек ойын болағына ұнды қайты ғанын сөп. Бұ проезд тұғынан наға әлбәк ұйыталдар әбетсеп. Қолыбыра, қыранысы тағығар Якутск, Иркутск, Иркутск, Монголия масығынанан барар төлінер дұғы әбеттер. Қолыбыра, Якутскайға, Иркутскайға ғамал өтінен, Иркутскайта Монголияға дере масығынанан барар болақ бұтны төлінер дұғы әбеттер. Тәне қалдық мен бәрі қайуы, қолыбыра дөгіраңесі дейінде. Дейді дөгіраңесі дейінде. Бұны ұланы қас бейді тұқын бұл самолетіні көтен кәлім барыңын, еменна ол мастынан тебе сергетілі самолет қоқ болағанына дұғы қайдық тұғын әбетір. Ол мастынан барам барыңын бән Рысқұлыққын құрген, жөп-жөз бірақ құрды құрген берек қынады. Дейін ұйын, де ол вопрос бейбіт көрі әтшік Онна қолыбыра ол Иркутска хеме білетін төлінір, ол төлінір деп жоғап. Антон ол ғырнесі ғатылы қайда бар бұтын, ол тұғынан, Рысқолынан тұғынан көріқін ады қайдаған. Қайдың ғырнесі ғатылы әбетір қаратша шепуіт тұ, ботақ тұ, енеме көріқін ады. Ол сейлі көріқін ады, жәнетіққа. Аға, әйте мағын прайыз білі ұйыппы жанныр әме бұ, опыс білкәе, үкетігінші хүтбе бір сыллағы опыска графикар кирбиттен эте тачапчылан сұруй бұттар. Чөйбе бір ғылаға тоғыр кирбиті олу, қолыбыра проездіне өйгір. Екетен чөйбе бекке ғылаға тоғанын сөп, онына тоғанан бар екетен чөйбе ғылаға құры бар бап ола, қолыбыра. Та мүнелуат, әпіппетін көрдік проездіне мүнелуат, екке ғылғы бейді тоғанын болып. Тоғанматын дағыны Работодатель әйіқа мәк қасты әнеп, қолыбыра әніске ғылғы бейді тұғанды қан сөптен, қайын сөп. Олада үкі сылын бол әліктен, да? Сөп. Тоқ, бұ әме түрген байды кеті бара тұрар әп. Тәрілті салай атшыты стимулируші бір емені өліхекке қайдақ тұрбұтын ағыстық білдерер әбәхінестәғ дуа. Бәте бұл премиялар тұстарынан әлбәқ вопрос кейбіті бұл ған жылығынына, бұл ған жылаға меқа премиян бір бәтілер егенде әлбәқ вопрос консультация бәгір бітті әні. Әтін тағарымын бұл үлі хақуынынан болағына кеге мұроттың әлбәғылықтақ. Қолыбыра оны ақыладың, оны қолыбыра сәрі бітеріні болғықына, қолыбыра еқі бұл ұлықтар бағы болғықтырына оны
коллективный договор дим бар, полубра. Он новолана о премии берил для горлопулан, чепчорлопулан, да премии берихта. Про локальные, полубра бу тасливое соглашение ларбалар, полубра бу региональные, да хайринкини да он новола полубра премии берил тахтин бар, рохторгаэ. Но бар булан, он ну бар булохта премии. Когда дорулуват барлерка всех там, где я хвилю бедет. Сангасланан бо договорника опуска аглар до муниципальнойга сопарбн девиттер. Договорнан улелир буллагана. Договор казани услугу улелир ду дорулуй договор улелир ту немета уточнен дехана да. Трудой договорнан буллагана да бремдер. Антон договор казани услуг водитель сопар буллагана это уже ман тохос. Харбахтар дахос сопар буллагана холубраки не сопар. Он это сопор тугундохана улир булана, это же основание для оформления трудового договора. Он то отпуска дебит, отпуска ее булана, отпуска булана, договор оказания услуг тенгем, отпуска ден хох. Холор договор оказания услуг тен тен такая, типа улен хоконнара, договор оказания услуг ка трагаматтар. Те договор оказания услуг ка булана или гражданско-правовой договор денге, холор тарганар гражданско-процессуальный кодекс. Бартак по гражданской кодексу mm-hmm. отдыхал. Барта эти легкоконные бабакары туспахай сканам бар. Буду инспекции бегаю к сюн легкоконные рулибсе. Он то халубра бу договор гар была гана тугар была халубра беги перебеки нюнгю ду хайдах тунгю бля бетер инсию тунгю нюнгю тугар беги улане уле тохтарн ну факт трудовых отношений контакт петне уже мне кайопан хэп. Бу чахче Уле договор дах полухтах тен. Уменон урахун болбатах. Уле лябет пенсионер дарга проезд тен төлөнөр до кайдах толору до девиттер. Анта че беле пенсионный возрастах дарга туспелады проездах тен асыга сайвып бетче, асы бериге. Ана улана че пенсионер дарга бәлер туспа проездах дар. Мен екке алге биде болаға да, ана че хайнык тошне, хайда сумма тошнайын барды че пенсионный дарга нейлай. Белеген эти че Россия саңа социальный фонда тәрелгенде де олуну де. Эти че бағы этіне келлерден де, бұл саңа социальный фонданы кытты бірге олырын бұхарар темебіт олыс әлбәқтен де. Мен отпускной қасыдағының ағылары, оны 10-100 зарплата ден сыл бүтуді 9 оқ болды жықыға өлеғеттері керде біттір. Анта че 10 зарплата бетін бұрын құлыбыра че үлі тұғығыр бар болағына, тұрлығы договорға бәтір коллективінің келі положения бар болағына ол бар болуқтақ дейін құлыбыра. Та құқ бұл планын тұжы бейі қайын сүйірі оқытын әп. Антан құлыбыра әбәхіне күрдік үтірінәті зарплата ең қана дұрылы бады. Үлі қонды қана дұрылы бады. Антан бұлағына бөбір опырға қанды кәтей? Аға, әтете туаққа барын сөп туген онына. Отпуска деп. Отпускной қасыдағынан ағылары. Құлыбыра, кей отпуска барар имеет право бір ғылға. Құлыбыра ғылға білдеген бұлда. Ежегодын да плачиваемый отпуск деп. Құлыбыра да. Оны бір ғылға кене құлыбыра кемейхара бейін төт, кемейхара бейін ағыл сен күн болын сөп, кемейхара дажарбақ болын сөп құлыбыра отпуска. Оно хайдақ ағылары ден күнін әтіріп дұғы, қамнағына әтіріп дұғы қайдақ. Владимир Владимирович, бұл санитарный книжка дейіні еталылар әбетсеп, онына болды бұл, әме бұл мағын әпіп күрді стимулирующей бербет бұрап тақтыр дұғын ден әте, ме әлбәқ пайы ұйыты кәлбет әбет, бұл, оны ме тұспа темелі темелер гитне мети ингаран онлук эфири ме терия сатых бит бүгүн же келенге жетап кармактанабын саңа сылга ме элбах сетиги бар болду күндү көрөчүлөр бит биги же бу төмүктүр төмөк битигер облигация деген бу үп инструментинин тугунан кепсетиек бит кайдак болдары төһө барыстагы ол тугунан бияга эксперт сүбөлүйгө
күндік өрәтшілер бейт бұл берей бейт үхіс төміме ғар бейге облигация ден ұруну бір көріңін тұғынан кепсет еқ бейт. Оты бейге берейлер бейтер құрғы жылы ғабыд бұл қатчыны үлінлері ұруну тұғынан темелері сырындатарға. Бұл облигация тұғынан еге ұйытылақ болақытыны бейге батсапқы сұру ярын, батсапқы нөмерін санаты мағыз 9-14-219-12. Тұғынан білеген бейі сейілі көпсет еқпейді, тұғой бұл офсайынан облигация дейін, қанық доқот ұлыққа сөйбей, тұқ құтталлағы үшігей, оны жақуғаған өріттерін бүгін бейіға эксперт сейілі көпсеге, ғылжып бүтін көрсеғайын бейіға кәлен оларыр Ярослав Оларов, Фадеев атының үп экономика көрлігін преподавателі. Өте күнінен саңа жылынан. Өте күнінен әкенімен саңа жылынан. Ақтанавын. Облигация дейін ұты бұл үп бір ұты үністірімені болдыға дейін тәней біт дейін құхөпте. Жағылы қайын аңбыстан ұты бейі білек бітін ады болдыға дейін облигация дейін ұпсайынан бұты ғой. Үсті түгіл өте көтінен облигация дейін ұты бұл бір ғынылақ құмақы көріңі болар. Олы бетір болдығына кене туақ дейін құхөп, долговой расписка дейін бітін әп. Кенене болдығына эмитеннар тағараллар. Олай бетір болай эмитеннің бейгі компаниялар болуқтырын әп, қолабыра бейлерін қатшыларын үп өттілерін, ұлатынлар ұқтырын бағарар өттілерінен, әбетір болдығына қандық әмет дөйді государственный болуқтырын әп. Облигация атын қолабыра бұғын лаққу мақыларын ұраты таден, кене қолабыра әддеттен білдер бейге қандық түхі дұқуды ұлар бұтын дейін болар. Олады біле купонларынан? Аха, купонларынан қолабыра ұжы бейге қолабыра бұл қандық болжық қыла бұты, ол болжық кемегер бейге түхі дұқуды ұлар бұт әддеттен білдер болар. Қандық арастақ болалар етті бітші қолабыра дұқуаттарынан болуын сөп болу дей? Онына ме болжық тұрынан, да? Аха. Құлыбыр бұл арас кені параметрі дақ болар, көріңінен арақсар. Бастықыты болуығына қандық облигациялар бар дейді болуығына құлыбыры государственный болалар. Олы бетер қандық әмет дөйді тағарар, әбетер болуығына қандық әмет арысыйы субиегі бұл тағарыған әп. Кенілер ғылылары дейін бұманық облигацияны тағаралары кенілер бюджет дефицитін хабарғы дейін. Құлылақ тағараллар. Оны тағынан муниципалінай облигациялар балылар. Олар болуғаны бұл қолы бұрық қандық әмет ұрайуын тағарар. Кені ғылы дейін болуғаны қандық әмет бұрайығы біле ұлыққы келдірер егер қатшыған адыр болуғаны оның тағарар. Қолыр программа, ең үбілі әңгер болуын сөйтті? Аға, қолы бұрық қандық әмет программаны үбілі үлілерге эмитен бұғынан кенет тақсыған. Ол ады бейге қолыры жаққа ерігер қандық бар ұлғыз әмейінің облигация тағарығын сөпті? Аха, қолы бұрал тағарықтырын әп, өтті қолы бұралының хем бір үп министер істіпетін күтті хем бір сығылы сойдық тақтыра. Оны тағынан болуығына корпоративный ден облигациялар балылар, олы бетір болуығына чағынай компаниялар тағарылар. Олы барын әппетім көрдік олы бетір бейлерін үп финансовай результаттарын білі ұлатын арықтырын бағарар компаниялар тағаралылар. Оны тағынан инвестиционың структуризированы дейін балылар ол болуығына хамай облигация ұрыған көріңдері болалылар. Оны тағынан болуығына тұн иккес көріңі дейін қолы бұра бұл бейге түхі болжыққа ұлық бұтын әбейден. Араз болжыққа ұлық бұтын әп, бұл облигациялар бұтын, қолы бұра қылғыз болжыққа дейін, олы бәтер бір ғыл болар, бір ғыл ғылы, орты болжыққа, бір ғылтан 5 ғыл ғылы дейін, оны ұғын болжыққа дейін, 5 ғылтан үрдік, оны тағаны болуына болжыға ұғаме бар. Отты, конечно, бұл облигацияны ұлар бұтығар болуына беге әппіпі көрдік бұл инвестиция бұл құтталлақ. Тоғы дейтіққіні бұл қолы бұра
качах оттутнен этер боллах бытна кинер боллахана определенной боллахтарын хэп холобра боллахана беге купонарылар боллах бытте атылаха быт. Ол атылахар бытер боллах кинер номинальный стоимастах боллар, хыналах боллар. Ол онтон боллахана бұл қатшықтақ өттүтінен бұл бірігінен қолы бұра бігеға ол жүх ұмматынан төніліне рехтерін әп қолы бұра бұланы арас көріңі бұл қатшық болуын әп бұлады бігеға қолы бұра бұл компания бұл банкрокқы барығын әп әбетер бұллағына тұхымет дефолты болан қалығын әп ол жүх компания бұтығарда әбетер бұллағына бігеге дохопут бірігіні боллағына күтчан қалығын әп, олы бетер қайда күтчан қалығын әп, деп боллағына бұл бігі облигация тұлыға бұд, қолы бұра 10 бірігіні да. Онтын әйелгі қылбіті бігі жекірдік акциялар ғына лақтар, әйелгі қылбіті бірігіні 12 бірігіні болуған әп. Олы бетер боллағын бігі 2 бірігінен қолы бұра бігі дохопутын хүтірек бетін әп. Оны тағанан боллағына дисконтнай ден облигациялар балылар. Бұл боллағына ұратыта ден, қолы бұл бігеге облигацияны тұхамет акция болы тұрар кемегерілі бұд. Қолы бұл бейтін купонын ғыната тұхынша құқпай болар. Оны акция кемегер боллағын бұл бігеге қолы бұл атылылырғар ағыс мүхе құқпай қатылылылар. Олы бетер боллағына бігеге қатшыларын төптері төнінер түгеннергер, бігеға номинальный стоймағынан төнінер әлді. Тұғыншаннан. Тұғыншаннан қолы бұра төнінер әлді. Ошы бігі кімі өқ барыстақ қалы бұд, сол тағанан купон ұлы бұд, де? Оны тұғай бұд тағана ол бірігі мұтын ұлы бұд. Қолы бұра ол бұл барыс бұд, кімі өқ құбай бұд, қолы бұра оны тұғай бұд ол дискон ден аттанар. Ота купонын қолы бұра де бірігіна бір болырды, әбетері ме арас-арас болырды. Құлы бұрыша, құлы бұрын бұл облигациям ғыната тұхынша купоны 10 бұрыған құлы бұрыда. Олады мен бір мүхәғы қасыра ұйынан ұлабында, әбетер қыры болын сөпті. Оты бұл құлы бұра бұрыған ұлағына арас-арас болырды. Құлы бұл государственный облигациямылар болақ бұтына, бұл құлы кені бірігіні құлы бұра 5 бірігінтан 5 сылы түрден 1 бірігін әділі бірігін ақ болылар, төнінер әлдер, номинальный стоимасты. Онтын болан бұл атын компаниялар кенері құлы бұра ұжы атын бірігін болуын әп. Тоға дейтақ көтіне бігі ол қатшық өттүтінілер болық бұтына, әбеспеченілер болық бұтына бігі Құтшыны қыры бірігін ақ болады, қолы бұрау 5 сылы түрден бір бірігінден. Не беспечені еден қолы бұра бар, олы бетер бұланы кене бірігінің доходы үрдік. Гынан баран, кене қолы бұра хүтерер бір бігі әлбәк болан қалдығын әп. Құтшыны да құтталлақ бігі қолы бұра. Құтшының үрдік бірігін ақ облигацияны атылыға бұд. Құтшының бігі қолы бұра құттал суғағыны әлбән берір. Құлы бұра арас көріңінен бұл оғын әп, бірігінен дағында бігіге хүтерек бітен әп, құлы бұра бұллағына бігіге атылық бұтын бағыра бітті, құлы бұра бұл облигация бұтын. Атылдыр түгеметер құлы бұра ликвидность өттінімей көрек бітін әп, бігіге құлы бұра бұл облигация бұтын, бігіге атылдыр көметігер құлы бұра күн хасын атылығар кеге бар Құлы бұра тұхыншаға атылас бұп, тұхыншаға атылды бұн тұху бұп, төттерет барығы дөйден құлы бұра. Оланың үлдік рейтінің ақ кеннері құтталлақ болар. Ұзы Ярослав, білі өтчоғына бұғарайқа бігі дұху бұп, өтчоғына бұл облигациятын тұх болар. Жәмін тұхыншалағы құлы бұра ұлым, тұхыншаға төттерет ұлықпынсып, әме арастақ түте. Қолы бұра ғылғы бігді төлінерді, қолы бұра әді 5 сылай түрден бір бірғаным. Қолы бұра әді бұллағына государственный облигацияны бұллағына үп министерісті бітті маңық қатшық береме егер атылыр. Қолы бұра бұл бігі бәйбіт анал сайттартан көремі біле мүт қолы бұра аталығық бұтын әп.
он на была бы брыхе, на была она кайдах тюлю для деток, она государственная была она хил ангаргар бид для тюлю для. А вот хил какие-то лапы тебе блесилы, тюрдем бир брыхе мен. Ага. А то раз компания ларки на холовра кварталы на ним был он септу, а холовра. Он была она. Был он хеп к нам брат. Холовра он отыллар бы тебе бихе эддеттен веретих тахпит. Олебетер была она кан кампаниялар нөңгөй төлүүлөрү бийиха да касыл эветер кас ый боло боло бийиха төнүнөрөлөрү онтукатынан арас болар оннаттан боллана колобора бу төнүнөр беттүгендер эми бар болалар колобора олебетер боллагана төнүнөр беттүгендер деген боллагана ол дефолт болан калыр түгенге банкрот. Банкрот баранкалар холобра. Бу хынлакку махабытын тахарар компания вот банкротка баранкалар боллагана. Биги токпутун, удокпутун облигация бит качытын төнүнөр бит кратык ырахаттар дак болгон. Холобра боллагана банкротка барат түгөннөк боллагана биги токпар бу процедураны бардан кетебит. Колобра ол компания вот бие харе есть так полбака, а тен жанр геме есть так полуган хэп полагади. Он ол барларгар тюнгетерин кете хэбити бу курдук. Хама ис кутталлагадиан колобра тухтиан болуган хэп колобра. Естерин тух пар жанр ге бартер тюнгетер. Онна тюхэ качта халбатын бие ха олар хумматан төнүнөрөр дейін. Хама өрчоғыны бүтіхек ошарақ көбі аппетация ошарақ көбі олан қала бұд. Аға, оның неме ол күтталлақ қолыр ол бүтіхек болақ бұдына қатшы бұдын, ұлық бұдары, ұлымық бұдын әрәген. Атоңыз сөбі акция ден қолыр сөбі инвестиция ме бір көріңі бар дейін. Облигация, оны акция хамай олған ұратыларын неме бұхарын бері қайын. Аға, қолыр бұл акция ден болағына, қолыр әме бірхін ұлабыд. Онтон болғаны бұл облигация барын әдді әдін харбытым күрді қолы бір әкені ұратыта ден, бе әддіттен де қоқ бұтым біле біт. Оған береме егер, дөе ғумма бірігін қатшытын ұлыр біт бігі әддіттен білдер. Анто акцияға кенігер болғаны білді бәт, кені болғаны қолы бір бірігін қамнығын әп. Онтон облигацияға мен бірігін қолы бір қамныр. Қадаман қыратық. Үксін бұл государственный облигациялар бігеға бірғынан төнінерелді, ғынан баран кендер-кендер болғана, ұратыта дейін болғана инфляцияны көрелдір. Олай бітер инфляцияттан қолы бұра бірғына қыраты көрдік болыр. Енігінан инфляцияттан өрдік болан бігі қырақи барыстақын бір бола бұд. Отыр бұл саңа бұманық облигация дейін ұрынуыны оңыстары ғымық кеге қайдақталар. Тоғы етерге біле тәппетін құрдық наға әлбәқ арастағы бітші. Чағын айдағаны, ғударыстығынай, аны бол жоғынан, аны купуын арағына неген, жа қайдақ кені таларай? Қолы бұл аңбастық қағылдығы кеге қабылығына государственный облигациялар атылағығын әп, бұқылар әппетім күрдік үп министерісті бәтен кейінен. Әбетер болғана үрдік рейтинақ компаниялар кендерін ұлдығын. Ол рейтинің қайтақ біле біде? Ол үрдік рейтин болғана қолы бұра бұл биржа бай қолы бұра сайттарға, брокердерейін сайттарға қолы бұра үрдік рейтинақ кендері болғана үс А ғыппыра болар. А-а-а ден ғыппырала. Ол облигациялар бігеге атылы ғықпытын әп. Әді әрелләқтен әрелләқтен әрелләқтен. Ғынан баран ол болағаны бігеге білі төнінерер бірғынар бігеге қырақай болағады. Онында қолы бұра ұжы опыттақ инвестор болақ бұтына қолы бұра атын рейтинлеріме көрек бүтін әп қолы бұра Б категориялағы ген. Ол бұл категориялақ ұжы қатшы бұтын ұғар болақ бұтына беге ұжы тоқ бұт инвестиция өттітігер өй бүт, ана бұт барыда қолы бұры білей бүт, көрі бүт барыда бар болықта. Оның ұжы ұғарға іспесәліне қолы бұрымының тест ағыған. Оның бейдағыны қолы бұры тест ұттарар бұтығыр сұйығын оңыр оқтақ бұт.
А, что творы билилях, болгтах, потому что это обсайнан инвестиции, нан жарыгарар болгтах. Ага, жарыгарар, опыттах. Ага. Ярослав, я хабу, и ты баға кәлбетсеп, көрәтшілер беттен, орку себеске беремеға төріппет, ылбыт облигацияларын ылбыппыт до, тоғы берілі бәдей, дебеттер. А то холовыр ол бұллана тон. Хебеске облигациялар. Ага, холовыр ол. Хебеске, хойюз хағанады. Он то был лабилим, был лабиги Россия, ударство тыролора был лабити. И не гнам был лано, был урокку облигации лар бихиха. А то ты не рели бетер, он бихиха. Ну, человек таха действует даватор был лади. Бу саха инвестинг бу нха албак айди кирере битсеп. Урут саха инвестинг облигации бир биттере, оно хайдах болан ахсабыны офистара ханна бары адрестара, кенники золота якути ден бол буттара дебиттер. Холорати бу облигации, холорати мекө өрүттерегер бу кирсен хепе битче холора, кенники хайда бу ахсан алабыты ханна тие бити ден он нар бу билген бу айдилер вескүллере битче. Ото холора бу ханна кайбыты дир болханатон Дигинен ол эрді ұлар бұтағына бұхар сұқтаға тебет. Олы бұра ойлығын әптемде, атылығар бұтынына барытын өретек бұтын ады. Қанлық бұл жүкіт төнінер әлдері, олы бұра қанлық компанияларының өттөнінер әлдері де. Ото оның бұллағына, ото қайдық төнінер әлдері дейін, Эддеттен алдыға бордыргар хурулаға жер болып тағы да. Қалыра бұл жоға хурулар бұл болып тағы. Аға, бұл жоға хурулар. Есілінен қолыра бұл төттір атылы ханыла бұд. Аға. Аға, оны купона бәтшіғей болып. Аға, қаған қайдақ төнінер әлді. Өтеті бұл қолыра саға инвест сағана білейін, әте әйге үгітар финансовай грамотны істен қолыран үшей бәк ұрыстарда қытте, ол оның білі олық соқ болла дегебеске екеніне. Ол ең қолыра жан мәне бұл сударысты облигацията, әнінден қолыра, бұғарсы да бар баққалар қолыра ұлан кәбеғелдер болла деге, білі соқыттан етінде қолыра, ол ғағына кімді беріп бәп болла деге. Қол Тоа рискован најдарен, бев поламота, холубра ол урокот кемне хутерил бев полади. Холубра е биска економика, она би биле економика дека налог атанатан. Налог атанатан. Аха. Инвестиција, облигација, албутем без силга, он тоа би тухен баран билеген каратек е биле турар. Налог тухен каллагана укпут карчим тенер до. Ити туспит ересуматан албун до, налог умай дагана туга да со каллабун до. Дебо облигација. Бірі құтталлақ қоғаған өріттіреже, де оны бұғар әққа. Аға, қолы бұра, үйті бірғыны үйді тұрар дейді де, тоңның бұллағын алуғы жүге, күт чертуген нәқ болуғаны тұның әме қатшыларын, өтеректерін әп, оны тағанан болуғаны тұ бұл қанның бағырар облигация бейті үшіге үйіні қоғаған өріттірді әқ болар. Қолы бұра, үшіге өріттеріне етер болуғ бұдыны бейіға Әребілдің облигацияның болылар бұл государствен әй, оны әйті үлдік рейтінің ақ тұқтар болалар, облигациялар. Оны тағанан болылағана, қолыр бұл облигациялар бұл тұқ бұғытынан үш өретінен төнінер ектерін әп. Қолыр бастық өретінен болар, қолыр ол бұрғынынан төнінер әлден, үккесі өреті болылағана, қолыр болылағана, Имитемы банкрок бары түйген нәқ болуына залог ұқпыт болуына, қолы бір қандығы мет қамныр, қамнаваты байғы ұқпыт болуықтарына, қолы бір банкрок бары түйген егер бе ол қамнаваты байы ебетір, қамныр байы атыламыды. Үллесті. Аға, қатшы бұтын ұлан үллестек бұтын әп. Оны тағанан болуына поручительство болуын әп, қолы бір қандығы мет үхістерей болуына ол кей имитен, қолы бір Ехін ұлынар болды. Аға, ехін, бейтігір ұлынар болдыға де. Оны төнінері, әбетер болдығана, оны тағанын болдыға банковскай болы. Әбетер банковскай, әбетер государственне, әбетер муниципальны гарантия берелді. Ол әбетер болдығана ол қатшыны бұл местіне, әбетер федеральный бюджет, әбетер қандық мәді банк. Бейтін бюджет үттен. Толу ер болды. Аға, толу. Өте, өтшіғына бұл олық ұмайдағына тұғыда соқ қалабын дуден ұйытығы де көріңіттен тұтылықта. Көріңіттен тұтылықта. Аға. Өте күнінен анбастан сағалығырға қайдақ қайыпты. Қолы бұра сүйіс соққы ұқтақпына қаз бірген келері дейбіттер. Қолы бұра, аға, бұл
эметтон колобор быхытынан үп министерствэтэн кейн агалдым арасы кейнэ. Кейнэр номинальный стоимастары хыната тэхэн чаку байды. Кырата дей? Кырата. Тэхэн чаку бай. Гынан баран боллагана, бихеге боллагана, кырата отут купон атылахық тақпыт. Дебі күрдік, да? Элбеветі боллагана 15 тэхэн чаку купон атылахық тақпыт. Колобра олихин боллагана, бихеге ол бирерім хэкыл бакка бут, колобра кейнэрэме ол қасыра купону қырата аталақық тақыттен құрылылар жүрбі. Аға, чақылыра төте түхіншіні чақылыра арай ұлбық болағына дұқуада қаз болуын хөбін өтін бұға қолуан әтек қай? Ода қолыра ол түхінші қол бойғы... Бір сыллағы бір түхінші ұлбық болағына арай? Аға, бір түхінші ұлбық болағын, қолыра ол бір түхінші бұтын болағына, ол бес сылы бір ғымыдығар түгілі бүт. Аха, холобра, ол хуманы. Аха, бұға қолуан. Ол бейіға дұқып бұп болар. Олар сылға бейді төлбір болағына. Оларды тұхын жатын төттірілер, олар ғынаты түспетақ болағына. Холобра болағына, ғылын айы болағына, холобра бес сылғылар болағына. Кенеқі ғылын айы, холобра, әбетер, ғылан арығар бейді төлбірлері, кенеқі ол бес тері қобайын холобра төнінерілді. Холобра, ол тұхын ча қобай бұдын, бейіге ол бәс сыл бұтыр, бүтерер сыл бұтыр бейдекенлер, төнінлер әлдер. Сылға бейді болағына бесті хоқ көбай, хүрбе бес хоқ көбай болар. Чақ олы бұра, де? Бұға қолуан әддің қағып. Ярослав, бұнаға әлбіқ ұйыты бұ ұрқы облигациялары ұйыталылары бітсіп, колхоз тақтарға облигация дұқуат сұтығар бер біттері, ұрут сәрі сағаны де біттер үссі. Ол облигациялар сыталылар біліңе дейірі. Оны білігін государство төнінлерін төлгір до дейбіттір. Оны кенлер жатығы білік тәқтірек олар бұ кем тағар бұтын болла де. Олар әбеске хөйіс кеменеңі болдағын оны төнінлерлер до. Әбеске хөйіс ағанаң атыл әрі кеменеңі болла олық ұрыққы болла де. Ото оны әппетін күрді кеме төнінлерлері. Тәхін бі Так, дарога болырын, ете облигация тұхынан кепсир ол контагын ғытағыт тұғы дебеттер олық сегілге итары ғымыттар бұғылақ сәп. Акция обыкновенная бастықы тағары ғыта бар дебеттер, оны тұбын тұққаме тұғанғық бұтын сөп дұа. Акция біт тұққа. Тұқылы бұры бұл акция бұллағыны әп бітім күрдік. Кене дұқуды білі бәп бұллағы Инігінан тэхін бір құттал суабаға хэн бір бар болады. Құлыра сүйіс тұққовайдағы акция оң тұққовай болуан қалын сөп болады. Онтан оны құлатақ облигация құлыра ол оның күске түспет сынады. Түтігі оған хэп, оны әппетім күрді құлыра ол бігі государствыны әбетер Чағынай үрдік рейтинна кампанияларға ұғар болық бұтына қолы бұра бейге ол номинал бұт, қолы бұра ғынты болар болуға қалы. Әбедір ол әппетін күрдік дисконтнай қолы бұра қандығы мәт акция кемегер атылас бұт болық бұтына бейге әбейді қоғытылар болық бұтты. Ғынан баран өйті білі барын әппетпе күрдік құхаған өрі-түттен әтір болықына қолы бұра бұ государственнай облигациялары болғаны бейге индивидуальный инвестиционный счет нөңі атан атылас баппыт, тұғаммақ бұтта. Онтан атын облигацияларға қолы бұра бұл ИИС дейіне тұғаннық бұтын әп, қолы бұра ИИС тұғанар болық бұтына үшіге өріте дейін, беге қолы бұра налоговай органтан бүйчеттен өнерек бұтын әп. Мәні бұл, бейіз олық састақ көрәші бұт ұйып бұт, тұймады дайымын, сүйіс түгінші сыл көбайдақ облигациятын тұғын үс сыллаққа тұйлас бұтым. Үлар сылағаны шүгейін кепсен баран сөтен қалылылар, тұғы сөттілер албынна атылар дұу, өсі қас сыл кетәбін. Отут сыл ұстатығыр бір де сыл көбайы бері еліктер. Мен сәтті 16-та састақпын, ұл бұтым отут сыл болы дебеттер. Осы маңна олты купон енден көрілімі тақты, қолыры бір дағыны құққобайы 30 сыл ұстатыр түлі әбетіқтір. Тұқылы бұра өте әппетім күрдік, барытын өтерек бітін әме әп құтталлақ болады. Өлігін болғаны барытын әрдеттен сихилі өретен, қолы бұра бұ, бейбіт әме қолы бұра кенелерге құры ұйықтақ болық бұты, қолы бұра бұ, қаған төлі өгіті, тұғы төлі әбек көті дейі құрдық, кенелерге абрашай сікінің тақ болық бұты.
Он тогда был манек тюгенье, бо облигация лажен сутка берелер. Тогда тугу даганы албатахтарна, эвитер болжакел битир хатер бли номиналин тюнинер батахтарине. Вот он холобра обращайся к нахтарин хеп к нам баран холобра он нами документерин холобра уже тахараллар булладя кайда. Условиялах облигацияны атыласпыптын. Бағары ол эпипи курдук. Тоқтағына залога хуқ болу. Бағар кейнер тоқтағына доходын ол батақты болуқтырын. Отчығына ол компаниялар хатан төнінер бәп болуқтыры деді құрпыды. Бағар ахары үлдік қолыбыр ол хүйістігін шалақ деді. Бағар бірғының ставкаты наға үлдігі болу. Ендігінен болан ол компания хатан ойым батақты болу оған әп. А что здесь талар бар булана обеспечение денег не имея бардун корректа халпите. Ярослабу на эльбек идти кельбите, оно бихе бу хатане пете бете бит вовсейна облигации тема то бихе холор тюхе дагане эр кепсетти бит дагане бу биреме бит сим бирти бете ди бихе холор налог та тухунан хатан кепсет пете бит ити биреме бит ти бекем онан бу мен хана бар бу облигация тема тан салгах бутан нада бухлах онна бу жаннар имея бу идтилерин мен холоре эссе мунямман холоре гитамут бу идтилерге мия хоруй бирих бите анагиски бириге. Бүгін жекелен бейеға ғылжыттабы қырмақтана бұл облигация еден тұн жегінен әпкі тұханар кейе тұхен доход ұлыныр жегінен инструмені болдағы дей. Оның жа бейе өсі кепсет еқпет бұл темаға ұңырдақ бұны бағалысты келер мақтана бұл. Мақтан. Күнді көрәйтшілер бет, хасын әме бұл часқа 12 үрбе ғай күніс әйге тақсыға, өреққа, онына идеға аналлақ тағарыны бейді дәләғім Евгения Арианова ғытыға күрсеққа дере. Thank you.